ndikufuna kukamba ndi mbuli zina zomwe zimapangabe makani. Mumachita kunena kuti mumuza Akilayo ife sitingasiya kugulisa mafilimu pa online chifukwa kuti ife tikamugula iyeyo filimu yo tikamugula imakhala kuti ndi athu basi. Ife ufulu umene usitikudziwa. Ife tikakugulisirani filimu timafuna kuti mukaonere inuyo. Kaya mukaonera mutavula, kaya mukaonera mukutamba, kaya mukaonera mukutani ndi ufulu wanu umeneyo. Koma osati mutenge filimu muzikagulisa pa WhatsApp. Pa WhatsApp mpolesedwa. Ife ngati kunena kuti wina alisa makhandi condition pa chinthu chake. Ife condition yathu ndiyo kuti mafilimu atimakhomera. Ndiye tikunena kuti ife malola kugulitsa pa WhatsApp. Ngati mufuna kupanga business tiguleni ife filimu pa WhatsApp ndipo iniyo ikani pa computer yanu pa burning center pamene muzikapanga malonda osati pa WhatsApp. Ndipo pa burning center ukufunika uzigula osati umakangotenga kwanzako ayi. Indi mmachita khangati ndinu mbuli zachabechabe kukuuzani kuti izi zinzoletsedwa. Makano khauka tatengani filimu ino ina iliyonse pa internet mukuyitsitse pa internet poti munena kuti mwayitsitsa ndi ndalama zanu. Muitenge filimu ya pa internet yo nde mukayiponyeso pa YouTube channel yanu. Tione ngati YouTube channel yanu yosakudilitirani. Kungokhala Malawi mbuli za Malawi basi. Anthu ena ndozindikira Malawi muno musapangisa kuti onso akhale zitsiro ayi kakhaleso mbuli. Tatukulani luso la ku Malawi kuti Malawi asakhale chimodzimodzi pilizi. Ine Malawi ino mandivisa chisoni bwanji. Ife tikuyesesa kubweretsa chitukuko Malawi muno tikuyesesa kuti Malawi azindikire inu pamene mukuponderezabe. Pilizi ine ndingopita kumwamba basi. Basi ambuye nditengeni ine ambuye pilizi basi. Wiki no mafilimu titulutsa Monday yambani kuponya Friday, Saturday, Sunday kuti Monday nthawi yabwino tidzaponye pa zifukwa zina kusintha kuli choncho. This week kuli mafilimu Monday osati lachinayi kapena lachitatu. Akila Entertainment chonde tiguleni osati muzolowere zija zomangotola zija. Limbikisane luso kuno ku Malawi kuti Malawi apite patsogolo. Akila bwereza kunena kuti mafilimu athu siwogawana magrupu. Musagawe mafilimu magrupu komanso musagulitsane pa WhatsApp. Ngati mufuna kupanga malonda chotsani pa phone yanu muzika mu computer ndipo muzipanga malonda mmenemo. Ndipo anthu ena timapezeka kuti pomwepo tikupereka uthenga onena kuti mafilimu siwogawana aulere pa group. Ndi pamene wina amapezeka kuti akupempha yaulere filimu momwe atigule ifeyo. Pilizi makamaka mukuchulukira ndi anthu amene muli ku South Africa inuyo kuti inu anthu inuyo munakhala bwanji inu abali pomwepo tikulemba kuti musagawe. Amapezeka munthu ina akupezeka so akutenga filimu akugawa pomwepo pali kautenga atu pa filimu po pali utenga waumva utenga kuti asagawe filimu akutenga so filimu ja kugawa so ku group. Amalawi tisakhale mbuli tikunena kuti musakhale mbuli. Umbuliyo ndi umene ukubwezeresa chitukuko cha dziko lino mbuyo chifukwa muluso lomweli ndi mmene anthu ena aga burning center muli burning center ambiri ali ndi mabanja awo anthu amenewo akudyera mafilimu ake omwewa ama video show akudyera mafilimu ake omwewa. Ifeyo so ainake omasulira afe tili ndi mabanja athu tikudaliraso mafilimu omwewa. Sono inu mukamangogawa mafilimu ife tipanga bwanji? Tachosani umbuli Malawi atukuke kudzera muluso. Akila Entertainment uthenga usewu ndithu muiona mbuli na igawaso ndithu.